Pulia sekano sairnai o Tiprajwk bwrwi khoroktam KHAI tauno tongui tangui sak phalna nangkha borokni sak phalmani ukologo tangui borokni bwsai eba nokni borok manakhaya borok sak phalui manjakmani ulo police station o thangui tamo kok saka norok tini o video ni bisingtwi kaham ke saimane aboni bagi norok video no pulia simi lazora kaham ke naidi tei o video no naina sekang pulia tamo ungkha abono sekang kaham ke saimandi Norok o news eba o khobor to jotono nupa khena hanei angkha khayo jodi nugya khoenkai ang norno chigonsa kok sairwano tebo phano norok bahano kaham hamya saimandi khoroktam eba tinjona Tiprajwk kajak bwrwi KHAI tauno phai bara tongphakya ulo borokni nogo chela bwrwi kwbangma phayo thango haipono nok malik kisa pano chajakliya bwrwi rok bara tomo jagao o jaga chela siklak boys kor chela tangi asuk phakya tangi lasuna nakha abu dekhe o nok malik nachomna nakha aboni holo nok malik nugui mankha o bwrwi khoroktam kajak Tiprajwk borok sak phalo eba hamya samung khayo hinui aboni logi no nok malik KHAI ni police station thanao call khayei o Tiprajwk bwrwi khoroktam eba tinjona kajak bwrwi no rom rui rohorka logi no tabule khawa wansugo norok jotono khanawi bujiman khana hinui Fadia ko tabuk aborno side kaise khayei bad khadi akogno borok tangi sak phalka borni bwsai tangi saimanya bini ma babu tangi kunu saya borok sak phalmani okologo tamotong abo jotono saiman lasinai o video ni bisingtwi tangi hinmale ang ungkha kaisa borok suja je kunu maninyo je saiman yasak jorate yakarya aboni bagi o bwrwi khoroktamni joto diary joto full detail karna bagi ang je saiman yasak naituka jotono sungmake ayang ani KHAI ni dol rono bhano aboni holo ang saimanka o bwrwini koyekta kok je kok saiman mani ang tini norno a secret kok saikhanari nai norok pulian simi kaham ke nadi pulia segang o khoroktam Tiprajwk bwrwi phai kaisa nogo sungpakya o nogo bara dato jeng ekdom emergency nang tongka bara koyekdini bagi hinai a kongna khanawi o wansa sala saka bara to tongo haipono o jaga se kebo laisumaya phaimaya sudu sinija borok simi phaimanu hinai abudikhe kok salai o bwrwi khoroktam Tiprajwk a chelani aro bara tongkha apro o nok malik saka nung o jaga bara tongna hinke norokni kaisa jekuno ID proof nango eba aadhar card eba voter card nango norok ulo jekuno mungsa ungui thangkangke abo jengsi manjanai hinai o nok malik saka a jorao o khoroktam Tiprajwk bwrwi sao jeng abuti boi KHAI kun ongya jengno bisas khaji jeng ekdom emergency kam nama bagi se o jaga koyekdin bagi phayu hinai o Tiprajwk bwrwi saka abuti rok kogno khanawi o nok malik wansa bo saka doa ko norok asuk se emergency kam nangi se phayungka ba tonangke tongui thamano hinai o jaga borno bara to narika bara tongmani olobo a nok malik nugui mankha o bwrwi khoroktamni nogo kwbangma chala phayo thango tei sinia borok bahino laisumang tongo abagi bowansuka o bwrwi rok kuno mungsase hamya samung khaikena hinai nachomnani chengkha nachomani oste khane bobo olokai saiman thaga borok sak phalo eba samung hamya khayo hinai o sak phalo hinmani meaning abo tamo nor kamke saiman kana o bwrwi khoroktam chini Tiprajwk borok sak phaloi manjaka nok malik bai aboni logi no o nok malik KHAI ni station police o call khayei o bwrwi khoroktam no rom rui rohor borno romui tlamani ulo a jagani constable police eba wanjak singka norok tangi ati hamya samung khanya nang norokni ama babu eba nini bwsai kuno saiman jana hinai o constable wanjak singka apro o Tiprajwk bwrwi rok sao jeng je ati khaimani ukologo chini kaisa onek samung kotor tongo eba jeng bahino khainamo sungi khaya hinai o Tiprajwk bwrwi rok saka aboni bagi a wanjak singka asuk je norokni important samung hinkai norok sak phaleja business khaitong o jagao hinai apro o bwrwi rok sao jeng bo asuk boi KHAI kuno chakiri khaya chini thani rang kwrwi jeng tabo durga puja ni jora kisa misa income da khaimano hinai je borok o jagao samung khaipai tongo hinai o Tiprajwk bwrwi rok saka aboni olopano a wanjak constable taisa singka norok jati khaimani nini bwsai saiman jada hinai apro o Tiprajwk bwrwi rok sao borok jodi saiman khangke jengkun ati samung khanya haida hinai o Tiprajwk bwrwi rok sao tesa a constable sao nini ama babu sang o kongno tabo khana kangke norok bahai ma tongno hinai apro o Tiprajwk bwrwi rok sao please madam jeno o jagani phioge rohri jengte ati samung khaya jeno waisa chance ready map khaji hinai o Tiprajwk bwrwi rok saka haipono a jagani a constable je wanjak bole tam khaimanai ba borno tabo a jagani report kalase romui tu buja khanka ba bobahino je bini malmati saka a ko tongdi je sing chini nai manmati naine hinai a Tiprajwk bwrwi rona saipa norok hinkai kahamke khanaka kahamke saiman khana hinai angkha khayo tei on news eba o kok kisa sa je borokni secret bisingni kok
o jaga kale khaima jagao ani khowai ni dol ano belai support khaikya bahai hinkai a khowai police station ganao borok ni nok tei borok kisa party channel bahino tongo aboni bagi ang borno kaham hamya singka tei borok a buri khoroktam romjagi family logino a police station thangi naikya chini borok tangi romjana nangkha hinui apur borok je a jagani constable wanjak sai khanarika abono ang tini norno sawi khanari manisi tei nor bahai ingjaka ob je Tiprajwk bwrwi rok ni je kokno khanawi nor bahai ma tongka comment ka sadi tei video no share kardi o jaga ang je kubi kokno sama jagao baksa borok ob bwrwi ni taku bukuk ano pai hamya pono saimono sei musuk tok pun hinui phiaba ang abotira kuno bukhatia je nor hinamo mani hindi ang kuno jagya tangi hinmale buino sawi kuno mangalak nijini borno seka kaham khadi tei je ang ani channel ni phasingde ani viewers no kaham hamya saiman dinamo sungo je ang saiman ma kahai borno mane saiman dinani muchung abono